eyo nigo engusanana yabagekororokana sabamenyi bwa mwamusio ma sublocation yotoka se wodi ya Nyatieko ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii asibagote babuna enyagetari ya Getare dispensary nigo ere eyereme yebunge gosimna nigere yebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii kurende nigeo ere inse yobotinene libwe serikali ye county ya Nyamira nigo nonyana buba biba kwemurunganiria obokorerio bube ase enyagetari eyo abuba asibatere na nigo yaberanire magega ase o makongu bagenderete wetera agati yabo okoirana gose okobora kwa mariogo ase enyagetari eyo egento batayire buna kiaberege kubachinga kingongu ase okonyora obugwenya nigo bono baruro kuboria uchiase serikali ekibere bokora okoigwana ninyagetari eyo okoirana ise obuteneri bwa serikali ya county ya Kisii asenchira muri gokonya abamenyi korwa sinseme cyo konyora bokorerwa obugwenya asenchira ere yogororo muri gito dipo nasanya no roboti urwa asenchira yobikirano Emambia ya rero abamenyi bamwe musio ma sublocation gutukemeye wodi ya Nyatieko nigo baba bagwesokia na kurwanirira enyagitari ya Getare dispensary eyabetege kwagachwa na nyagusira za Kenyonka omwaka o74 maega yechimbebe chechiserikali chechi county gwatwa nigenyagitari eyo yatigarite imeye county ya Kisii kolende nigerense yobotenerwe county ya Nyamira Nyamira batagwanjera basarende ginteke kesabi guna Kisii town ya barosire kero omwe kwendo omugabana tabwati mariogo ono tokonganya abantu baito bakwe ndi Nyamira toiriria to tokure nje kinale ko tebya abantu baito egenteke ngito makimokero kera na Kisii osakebe Nyamira kera na Kisii enyagitari ere Kisii Nyamira ko ryo bugambi Kisii tubwato omugabano itokuru kwarati bona musiaru usiru urari ko gamba mata no ene rakero kende tamanye tinge nyagitari ere mata nere Nyamira neryo kana okugani korokobe abantu bakogania bataigo tokonya igoto tegete nyagitari eye eirane etenene runo mugabano ito egera abantu baito banyora mariogo nenyene babuna bamenyi bensemeywe nigo bemurunganirio bokorerio bobebore asaywe anene obugotanyora amariogo chinga kibachirororo asokurwarwa ekera wigire gwikabone gokora magacho no aria makuru baka chinga kiechi na bokora ngo bokoreri bora borense ekiagera no na bangine ekera bebugatiranetie wodi njiyo gaiga babwene to kogenda chimaternity banyorera abana gaiga bakonyerwa ange igoto gochanya gitari aiga twapimo twatebu twara twachikogora mariogo igo ntoro chibakora limbori buyororo chinga kiecho nigo bono baruro kuboria guchase chiserikali echibere kuigwana elio banyare konyora obokoreri bogwenerete chinga ki bari no kugania wokonyora okugweniwa igo tware gusabanga chimebe emebakeria ya tantaniria abantu ekogera chisegi chikono koswa bwana kurane ngaganse ito aba Nyamira bateba nseito Kisii bateba nseito emebakeria rigereri gubi yabantu abachamo aba senator abagabana aba MCA enyagitari yerwanirwe era ne Kisii county gutigana nayo omwe MCA bwe wodi ya Nyatieko Amos Mweri Mukaya igabaka oikirana asaywe na gusangana gitaseni kyandize TV amangana ya iga lero iga nalingali bosongo negunga abantu bane bagisarara babera munga bateteko bodai yake yabo nga nyagitari nera ikuru ku Getare dispensary nyagitari yere gisarara bona ese polling station gaiga somo gambio nako gambo ku Lawrence Umari nego bagote banga babeire bagotakenya gitari irane so bona kini bone ngeko barwese Nyamira county so bachaga igalero nga bateteko andamana basabe yake yabo nga kinya gitari takwira na mate igento gekogera bakwandamana bona baya nabategereire bagotengenya gitari na bere Kisii county as administratively lakini politically ere Nyamira nyagitari yakaro kurigeri ngate bwati bintu biri bitakeire karo kurigeri in terms of ama mariogo karo kurigeri na starire mebunero city bintu mbiro bitali byayigo baranga challenge ko bana enyagitari gento gekore taiko wagachumono ne libone dispute tubwatenga abantu gusabana bane abange lakini ndere Nyamira county tebanga na budget boundary tokurwanira se Kisii Nyamira counties ntuna bantamo lakini ese services ntobasa ko tiga abantu baito baumiese njanga tutete nyagitari baru se Nyamira ose Kisii lakini services kitayo atwena ne bakatare 24 mutini oyo toje tokole barase nene gaiga na kero mheshimiwa okemera ward okorukwa mheshimiwa Matinga toiwana nenga tuomerane torigenchera tokole baraze
so that tuigwana nenga ngakito kore nyagitari yeso asama okatakire. Giko ripoteria Ndizi TV korwa Getare Dispensary egotoka Mwamusio Sub-location imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii elitaria na enkoro kwa Dipon. Asanya